Lmuji n Radio Tizi Uzzu. Ccix Burbiɛ Ɛebderreḥman, netta d-irren ɣef yiseqsiyen-nwen taṣebḥit n wass-a n lǧemɛa, 6 si mayu 2016. Tzemrem ad tessiwlem, ad d-tefkem iseqsiyen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Azul a Ccix, merḥba yes-k. Nruḥ srid, Smaɛil, ad neṭṭef isawalen n yimsefliden-nneɣ, iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin, yella usiwel amenzu a Ccix. Faḍma, ṣbaḥ lxir. Faḍma, tselleḍ? Waqila truḥ a Smaɛil. Di leɛḍil teṭṭfeḍ isawalen nniḍen. Yella useqsi a Ccix, useqsi d-yettuɣalen acḥal iberdan, tuɣal-d Faḍma. Azul a Faḍma. Nɛam. Axir. Axir a yelli. Merḥba yes-m. Amek i tettilim, ça va? Labas wa fell-am. Acḥal ayagi ssawaleɣ, ssawaleɣ, ur ttaṭṭafeɣ ara. Wellah ma Ass-agi nesɛa zzher, tɛeddaḍ-d yid-neɣ. Kul sɛan zzher. Anwa i yellan ass-a? Ass-agi Ccix Burbiɛ Ɛebderreḥman. Ccix Burbiɛ, Allah ibarek, ma sha Allah. Ibarek. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir a Nna Faḍma. Lḥemdulillah, imi aṭas ayagi ur m-nesli ara ṣṣut-inem. Isten acḥal kul lǧemɛa, wellah ar ssawaleɣ, ad yi-d-inin di le standard rǧu, dɣa tkupin ad sɛeddin wayeḍ deg umkan. Maɛlic. Smaɛil. Maɛlic, maɛlic. Awa, atan yesla-d Smaɛil, ncallah, ncallah. Ncallah. Ncallah, kemmini d lbaraka, temɣart lbaraka, ncallah, n wass n lǧumuɛa, ncallah. Ncallah, ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Yesselmek. Tura nekk bɣiɣ ssual amezwaru. Anɛam. Bɣiɣ ɣef lḥaǧra ssubda. Ɣef aẓru aberkan n Bayt-Llah n Mekka. Est-ce que d Ṛṛasul i t-yebnan? Neɣ yers-d seg ugenni? Anɛam, aseqsi yiwen kan i tesɛiḍ, wagi kan? Voilà. Aseqsi deuxième question. Deuxième question, anɛam. Ɣef ccfaɛ. Ccfaɛ, aha. Ɣef taẓallit n ccfaɛ. Aha. Bɣiɣ ad fehmeɣ d acu-t i d ccfaɛ. Est-ce que tcafeɛ deg-neɣ, di l'umma, neɣ ad tecfeɛ di tẓallit-nneɣ, ma yella? Nefhem, nefhem. Aseqsi wayeḍ? Voilà, d ayen a mmi, ṣaḥ. Tanemmirt, Faḍma, tanemmirt, teqqim-d akka yid-neɣ, teqqal s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ i tririt. Naɛima, azul. Lxir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin. Naɛima, seqsi. Sɛiɣ a Ccix aseqsi amezwaru. Anɛam. A Ccix, rruqya lmusajjala, est-ce que mufida neɣ mačči mufida? Wis sin. Aseqsi wis sin, ẓriɣ belli قطيعة الرحم معصية عظيمة عند الله. Ma truḥeḍ a Ccix ar yiwen, ad k-id-yerr seg uxxam-is. Umbeɛd, acu d lḥukm-ines di ddin? Nekkini ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ tikkelt nniḍen, puisque iḍerreq-iyi-d lɛebd-agi seg uxxam-is, ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ, est-ce que ini-d amek ara xedmeɣ? Tis tlata, a Ccix, win ay iruḥen ad iẓur tenǧim. Bɣiɣ ad d-iniɣ tenǧim, deg lqiraat, les cartes n Ccix. Nefhem, nefhem, aha. Win iruḥen, après yuɣal yendem. Acu mbeɛd, amek iṣeḥḥeḥ lxaṭa-ines? Iẓur-d si lkarṭat-nni, umbeɛd yendem ɣef wayen yexdem, yerna lɛebd-agi yettẓalla d lmumen, ṣafi في حالة ضعف فقط yexdem annect-nni, après yuɣal yendem, a Ccix, amek ay tuba Sidi Rebbi subḥan. Nefhem ad aseqsi. Tanemmirt a Naɛima. Amin ajmaɛin. Aseqsi nniḍen, aseqsi wis tlata, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Dalila, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Voilà, Ccix, bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiɛ, ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid a weltma. Voilà, ussan-a kan ḥeḍreɣ i yiwet lǧanaza. Mbeɛd, ccɣel, y a rien di lǧanaza-nni, ccɣel, ur xdimen Lqur'an, ur zekkren ɣef tmerḥumt-nni. Awal mi s-steqsan s ini ɣer txedmem ara annect-agi, s-qqaren ḥram, ḥram. Alors si zik yella dawen lexruf, tekkat lmerḥuma, si zik yella tcehreḍ si ddin-nni. Tagi ulac walu, ya, ils ont rien fait. Akken kan ma d azekka-nni ṣṣbeḥ, wwin-tt neṭlen-tt. Alors, bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiɛ, ulac aɣilif, est-ce que annect-agi d ṣṣeḥ akka, neɣ leḥram, neɣ leḥlal, neɣ je ne sais pas. Tanemmirt a Dalila. Ṣaḥit, allez. Asiwel nniḍen, Tufiq. Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, salam ɛlikum. Axir a gma. Xir lɛafiya. Aseqsi-k a gma? Su'al f Ccix Ɛebderreḥman. Nɛam. Ma yella wamek, ẓriɣ netta rahu, yeɛni, أدرى بالأمور-agi. Rahu موظف. وهذا سؤال juste على مصافحة النساء يعني في العمل. Yeɛni, bnadem ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ akkagi, ad d-yaweḍ lxedma, irgazen, tilawin. Yeɛni, mi ara txemmem akken, yeɛni, wac huwa Nfehm-d aseqsi-k a Tufiq. Nɛam. Nfehm-d aseqsi-k, tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Aseqsi nniḍen diɣen fi تقريبا نفس الشيء، ولكن مثلا في مكان العمل وهو دراسي، يعني في الجامعة، أنا شو. هناك يعني تدخلات، il y a des interventions، يعني هذه لان étudiant يجيب ولا module، يجيب ولا كل حاجة، أنا شو، ما عاد يروح باباس، ما عاد يروح يماس، ما شو، الأساتذة. يعني يبداو يديروا يعني تدخلات هكاكيا. يعني واش هو الحكم تاعك ولا تعاون غير ولا هذا؟ شو أنا غادي يعاون تكون vous êtes obligé de refaire un module en examen، افلي جال نمس نجماك، نمس نفلان، ainsi de suite. يعني الحكم أكيد شرايلي، وين اللي يعاود الامتحان هاكي، افلي جاليس، نغا تفكر العلامة ممكن وتستاهل، لا. يعني الشيخ، يعني مادام راهو أستاذ ثاني في الثانوية، يعني يزمر عاود يسقي التفاصيل فاش تاكل، ما إلا والو. إن شاء الله. إن شاء الله توفيق. قد قرأت تثريري تافسيني سقسينا كينك، سقسين نظن، ويس 5. نور أزول، أخير؟ أخير. مرحبا أخير يسما. مرحبا يسما نور. زعما غنهضر الشيخ بوربيع. قلك مسريد الشيخ بوربيع. نعم؟ قلك مسريد يدس، زمر تفكر سقسي. D'accord. على خير الشيخ بوربيع. أخي العافية، خير. الشيخ بغاك تسقسي غف مغاريو. نعم. أمغاريو تجد تمغاريو شحال سنين ياكي. ومن بعد تستهزأ تلوطيو يسين قوام. الصبح ياكي يرفع غف يون ميس. يخدم خصها deg uxxam ula شحال نكت تلوطيوين لا نسيقي وخام تمغارتي. ومن بعد تيكم يرفع يزعى ياسني وراويس، معليش، هذا مش عالم يا راويس، مش أنا وراويس، ناس اللي غفور نجح مالها. ماشي الحكم يسقوا نوكا فراش نعمل سميت ساغانا. نعم. إن شاء الله نور. تصلي تريري تلقى نورا ثنمرتين. أسيول نظن. ديما ولا 26 92 41 92 44. يلوسي ولا إسماعيل؟ صباح الخير. أخير ديما ولا 26 12 90 41 12 90 44. حسن. حسن أزول. حسن سلكت. أخير النور. أخير يا جماعة. أخير الشيخ. أخي العافية، أخير كي عز ربي. ما كاين ما كان سقسي مش كان الشيخ مش أليف. نعم. الله يدينا محسوب، bon, la population urbaine تضمني مانيس كارونتا تشمع الجن. إيوا كذا كاين نظن سنارن. ياك بازرة. أحمد السقسي. نعم. القلد صدري ثريريت حسن. أسيول نظن إسماعيل ميلا نادنا في سقسيني قلان. نطف سي تزورة الدويلت. إسماعيل إلا وسيوين. ديما 26 12 90 41 12 90 44. 44. ليندا. Oui، خاف لو. أخيرا وتما سقسيم. خير الشيخ. أخي العافية، خير، خير ليندا. بغيت نسقسي الشيخ، أسيوس، الحاجة. نعم. نبغى الشيخ نخدم un crédit bancaire. باش كنا ناخر. قلت 1% les intérêts. عند les intérêts 1% كذا ربا. Est-ce que تدير خطي؟ فهمت السقسي. وغير ما شافش تفاصيل. Parce que نكوني، لا يمكن صعب باش كنا أنا غخان. نتعشى جوز خام، صافيك. فهمت السقسي. تنميرت ليندا. نروح الشيخ، عندنا في سقسي، عندنا تفصيل زوارة. إلا وسقسي برا وصاوض، الشيخ، إنك تقشيش 25 سنة، نغامشيش. شو الحكم الشرعي دي تمثلت؟ وزعما سبيع ماذا نخاط؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يفتح الشيخ، يفتح الزيون الشيخ، يناس إلا توزامض 60 يوم. تمثلت-agi، يعني، ونغ الحيوان هكا، الحيوان ما الطيارة ما ذا فروخ، نغ ذا مشيش، نغ تمزورة ما إلا ويعمد ذارة، ويعمد ذارة، وقي ولاش شوي ساعة. Ad yesteɣfer Rebbi, ad iṣeddaq, d ayen akka ay yexdem zzyada, Rebbi ad s-isemmeḥ. Ma yella yenna-d astaɣfir Allah, astaɣfir Rebbi sebḥanu, Rebbi ad s-isemmeḥ. Iwɛer ma yella yenɣa lḥayawan neɣ ṭṭir bla ssebba. Iɛemmed bla ssebba, ulac ssebba. Wa Rasul sallam yenna-d ula d aweṭṭuf, ḥram ad tenɣeḍ bla, ula d aweṭṭuf akka yefka-yas-d yiwwas yiwen, yani n Nnabi, wa huwa Suleyman, yesserɣ akkagi, wagi, yenna-yas Rebbi, ulac win yesɛan lḥeqq ad yesserɣ, ama d amdan, ama d lɛebd, ama d lḥayawan, ala Rebbi sebḥanu. D netta, yani, i d ṣaḥib, bab tmes. Yenna-yasen bab tmes, netta i yesɛan azrif i wakken ad yesserɣ, yani, ayen yebɣa. Ɣef annect-agi i d-ixleq times, ad yesserɣ s-is win yebɣa. D netta i d-ixelqen taxelqit. Ɣef annect-agi, yani, ma d-nas ad nwali, ad naf belli ma yella ur tɛemmed ara, ulac acu tesɛa. Ama, yani, acu d-qqaren tesɛa sebɛa, yani, n tkeffarin, neɣ sebɛa terwiḥin, amcic, wagi ur yelli ara, wagi d lɛadda, d lɛadda, d une tradition i iwezlen akkagi deg wawal. La rubbama wwint lɛadda-agi s lḥadit n Nnbi ucbiḥ, asmi sen-yenna: دخلت امرأة في هرة. Tekcem tameṭṭut ar times, ɣef lajal tamcict tamecṭuḥt. Tekcem ar times. Mbeɛd yenna-yasen Nnbi صلى الله عليه وسلم: لا هي أطعمتها ولا سقتها ولا تركتها, yani ad teffeɣ. U yani ur s-tefka aman, ur s-tefka tečč, u yani d ṛṛeḥma ur tesɛi ara, d nneqma ur tesɛi ara ṛṛeḥma, tebɣa ad tt-tenneɣ. Ɣef wagi teǧǧa-tt, yani, daxel n texxamt, tcad fell-as, teɣleq fell-as, armi temmut. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, tekcem ar times. Balak s wannect-agi d-wwin awal-agi, tesɛa sebɛa terwiḥin, axaṭer ad tekcem ar times ɣef lajal-is. Dagi, wagi ad itub, win ixedmen akka. Ilaq ad yesteɣfer Rebbi, ad itub, yelha ad yuẓam. D-neqqar ara ad yuẓam 40 yum, 60 yum, ulac annect-agi. Ad yuẓam kra wussan, ad iṣeddeq, wagi xaṭer iɛemmed. Wagi ilaq أن يحسن بعد ويصلح عمله بعدما أساء. Ilaq ad ixdem lxir mi yexdem ccer. Xaṭer ula d Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: اتبع السيئة الحسنة تمحها. Ma txedmeḍ sayyi'a ur teẓriḍ, ilaq ad tḍefreḍ s lḥasana. D wagi, yani, d lǧwab ɣef useqsi-ines, yani. Weltma-tneɣ Faḍma, ccix, tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k, Lḥaǧra Ssawda, tenna-k ma d Ṛṛasul yettisersen din di Lkaɛba. Tenna-k ma, neɣ tṣubb-d seg igenni. Tamezwarut ad neckeṛ Nna Faḍma, axaṭer d tin, yani, ṭṭafaren aṭas tadwilt-agi, yani, yal ddurt tessawal-d, tḥemmel-itt, ncallah ad tt-iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, kif ad d-nini, ncallah ad tt-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet, ncallah. Ncallah. U Ṛebbi ad tt-ibarek deg wass-agi, ncallah ad ibarek Ṛebbi akk lmumnin deg wass n lǧumuɛa, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah, i yal amdan ad d-yettmeḥsisen. Lḥaǧer Laswad, mu neqqar Lḥaǧer Laswad, d taẓrut taberkant, tella meqqret zik, tuɣal d tamecṭuḥt akka, akkagi i yella laṣel-ines, ansi d-tusa, tella zi zik, tamezwarut, nẓer asmi ɛawden Lkaɛba lmucerrafa, asmi 5 iseggasen uqbel ad d-iceggeɛ Rebbi Nnbi ucbiḥ, illa yesɛa 35 sna iseggasen, asmi s-ɛawden akkagi lebni, yella yani aẓru-agi, neɣ taẓrut-agi taberkant, Lḥaǧer Laswad-agi. D'ailleurs, mxalafen amek ad tt-rren daxel, xaṭer nwa yakk bɣan lqabilat ya. Voilà, mnaɣent akkagi, kul yiwet ad s-teqqar d nekkini i yesɛan ccan, i wakken ad ddmeɣ aẓru-agi ad t-rreɣ daxel n Lkaɛba. Wagi d dalil belli yella si zik. Qbel ad yili Nnbi ucbiḥ d Ṛṛasul, yella aẓru-agi. D'ailleurs, d Nnbi ucbiḥ i yefran tamsalt, asmi d-ikkes aqendur-is, neɣ d-ikkes-d ḥaǧa akkagi, yerra-tt i tlemmast, yenna-as kul yiwen ad d-iddem yiwen, yani, ṭṭerf, yiwen ṭṭerf, voilà, n ccifaḍ-nni, neɣ d kettan i deg wacu tt-yerra, ad d-iddem ṭṭerf, yiwen, yani, aqerru n taddart, ad d-ddem, ad tesɛu ccan, irkelli sɛan ccan, ad tt-rren ar umkan-is daxel n Lkaɛba lmucerrafa, akka d'ailleurs i yefra tamsalt. Laṣel-ines, aṭas i d-iqqaren, yella si zzman n Sidna Ibrahim Lxalil. Ibrahim Lxalil, aɣlabiya, la plupart n lɛulama imusnawen, qqaren-d asmi yebna Ibrahim Lkaɛba-agi, yebɣa ad iẓer, ama d-tiniḍ, yiwet trukkint ansa ibeddu ad iddawar daxel, ama d lqebla, ama d lweqt-agi lqebla, di lweqt-nni, ansa ibeddu ad iddawar di Lkaɛba, c'est un repère, amek i qqaren, c'est un repère, ad ibdu Ɣef annect-agi ilaq ad yili aẓru différent, yeɛni bac ur yettexlaḍ ara akked yeẓra nniḍen. Qqaren-d Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam i t-id-iṣubben si lǧennet, isers-it deg umkan-nni, mbeɛd yuɣal-d yesɛa, yeɛni, azal. U llan kra i d-iqqaren, wagi, d rremz n Rebbi sebḥanu, i wakken yiwen ad isewɛad, ama d-tiniḍ, ad isewɛad, ma yaweḍ ar dinna, ad isewɛad, amzun d rremz n Rebbi sebḥanu. Netta, yeɛni, ama d-tiniḍ, représente Rebbi sebḥanu dagi, walakin lmeɛna-ines, lmeɛna meɛnawi, ce n'est pas quelque chose comme ça. Yusa-d awal tani ɣef uẓru-agi aberkan, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yessudun-it. Bac ad twaliḍ, yella yesɛa cwiya, ad d-iniɣ belli azal, ad d-iniɣ azal, ur d-qqareɣ ara belli yezmer ad ibeddel, yeɛni, neɣ ad yuɣal ad t-neɛbed, wagi ala, ɣef ayɣer, xaṭer ula Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi t-yeṭṭef akkagi di zzman-ines, yessuden-it, yenna-yas: والله إني أعلم أنك لا، يعني، لا تضر ولا تنفع، لولا أني رأيت الرسول قبلك ما قبلتك. Yenna-yas: ukan ur walaɣ ara nnbi ucbiḥ yessuden-ik, ur k-ssuduneɣ ara, xaṭer ẓriɣ d aẓru, ur tesɛiḍ ara ad tesnefɛeḍ neɣ ad tḍurreḍ yiwen. Ɣef annect-agi, d wa i d lmeɛna-ines, azal yesɛa, xaṭer lmeɛna-ines yesɛa, ur yezmir ad d-yini yiwen ur yesɛi ara azal, yesɛa azal, le fait que Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessuden-it, yesɛa azal, yesɛa azal atan daxel n yiwen umkan, amkan akk i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, Lkaɛba lmucerrafa, d lǧameɛ ameqqran, lǧameɛ amezwaru i yebna Sidna Ibrahim Lxalil, d wagi akk i d laṣel-is, wallahu aɛlam. Tamsalt-agi akk lɛulama qqaren-d d Ṛebbi i yeẓran laṣel-is, wallahu aɛlam. Tefka-d aseqsi wis sin a ccix ɣef ccfaɛ, taẓallit n ccfaɛ, d acu lmeɛna-s? Ccfaɛ dagi tesɛa sin lmeɛani, amek i neẓra i taɛrabt. Ccfaɛ-agi, ama d-tiniḍ, d lḥaǧa ileḥḥun sin sin, yeɛni sin, rebɛa, setta, tmanya, en français, ce qu'on appelle le pair. Ad d-tiniḍ wagi c'est pair, wagi impair. Le pair, ça veut dire d zzawǧi. S taɛrabt qqaren zzawǧi, yeɛni deux, quatre, six, huit, akka. Ɣef ayɣer tettwasemma taẓallit-agi, justement, ccfaɛ? Axaṭer imma ad tẓalleḍ snat, imma ad tẓalleḍ rebɛa, imma ad tẓalleḍ setta. Ama lwitr, lwitr, justement, lwitr huwa d yiwen. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: إن الله وتر يحب الوتر. Ṛebbi weḥd-s di ddunit, yeɛni di igenwan, d netta kan i yellan, d netta kan i d-ixelqen, ulac yiwen am netta di kulci. Yeqqar-d: فالله يحب الوتر. Ama teččeḍ akkagi, yelha ad twetreḍ, yelha ma aṭas, yeɛni imukan anda yusa-d akkagi d ssunna ad twetreḍ. Ama ccfaɛ, justement, c'est l'inverse n lwitr. Ɣef annect-agi, yiwen ma yeẓẓal, daymen ilaq ad iẓẓal imma snat lerkat, imma rebɛa, imma setta, imma tmanya, mbeɛd ad yextem taẓallit-ines yeɛni n wass-nni s lwitr. D wa i d lmeɛna-is, mačči d ccafaɛa, wala rubbama yezmer ad yawi tani lmeɛna-agi, walakin d lmeɛna-agi amezwaru i d lmeɛna-ines iṣeḥḥan. Aseqsi, Naɛima Ccix, tefka tlata iseqsiyen, amenzu teqqar-ak Ruqya lmusajjala, ma tesɛa lfayda neɣ xaṭi? Tura daymen neqqar-d nekni, ruqya-agi mačči d lxedma. Ruqya-agi mačči d lxedma, xaṭer tuɣal d lxedma, tuɣal ad truḥeḍ ar lɛebd-agi, ad tuɣal ad txellṣeḍ, tawiḍ rendez-vous, s les cartes de visite. Xaṭi, yuɣal, d sidi ad tt-id-taɣeḍ. Ad d-awḍeɣ, ad d-awḍeɣ dinna, ad d-awḍeɣ. Walakin ad d-nefk akk ad tt-id-nfeṣṣel. Tella tani widak i tt-ixeddmen s ṭṭariq, yeɛni, télévision. Télévision, ad tettaṣel s-is, kina ttah, kada, kada, et ainsi de suite. Yeɛni, yella yiwen akkenni nekk ad k-id-rqeɣ sagi, anda aql-ik. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ belli tbeddel lmeɛna-ines. Ama ayen i d-yusan di ddin, teṭṭewwer ar umkan ur ilaqen ara. Tiknuluji. Rruqya, neɣ nekni acu-tt, nnbi ucbiḥ, illa ad d-iɣer Lfatiḥa, ad d-yernu surat Lfalaq, surat Nnas deg ifassen-is, ad imseḥ yis tafekka-ines, lǧetta-ines. Attah rruqya. Tesɛa à peine 2 minutes, 2 n dqiqat. D ta i d rruqya ccerɛiyya. Ad d-iɣer yiwen awal n Ṛebbi sebḥanu, ad imseḥ s-is. Ad d-iɣer awal n Ṛebbi sebḥanu, anda yettidir, anda yettɛici. Yenna-yasen nnbi ucbiḥ, ɣrem surat Lbaqara deg yexxamen-nwen. Axaṭer surat Lbaqara, d nettat irkelli i yesɛan azal ameqqran, tella deg-s ayat lkursi, tella layat d-iheddren ɣef ssiḥr, di qiṣṣat Sidna Suleyman, llant layat i d-iheddren ɣef Ṛebbi aṭas, neɣ ṣṣifat-ines, ini-as ɣremt, فإن في بيت تقرأ فيه سورة البقرة، ini-as لا يقوم فيه الشيطان، فإن الشيطان ينزع خيمه وينزع، يعني، amḍiq-is, amkan-is, ad iruḥ anda nniḍen. Ma yella anda, attah rruqya. Ad teɣreḍ. Tura yeqqim-d lmusǧala. Ad tesreḍ a CD, ur teɣriḍ ara, maɛlic dagi. Ad ddmeḍ, ama c'est un CD tesɛiḍ, ama d tilifun, ama ad tceɛleḍ Lqur'an Lkarim cwiya akka, wagi maɛlic. Xaṭer wagi ma yella mačči d kečč i yeɣran, yeɣra yiwen nniḍen deg umekkan-ik, ula di zzman n Nnbi ucbiḥ, yella yeqqar Ɛebdullah ben Mesɛud, d tama n Nnbi ucbiḥ, Lqur'an Lkarim. Mačči, yeqqar-as: يا عبد الله اقرأ القرآن الكريم. فكان عبد الله بن مسعود yeqqar-as: يا رسول الله، كيف أقرأ القرآن وعليك أنزل؟ Amek i d-ɣreɣ akka awal n Rebbi u fell-ak i d-iṣubb? Ma tiliḍ keččini ur zmireɣ ad ɣreɣ. Kečč kan i ilaqen. Ttqadar, ttkazal i Nnbi ucbiḥ. Dɣa yeqqar-as: لا، لا. Yeqqar-as Rasul: إني أريد أن أسمعه من غيري. Bɣiɣ ad sleɣ awal-agi s yiwen nniḍen i yesɛan ṣṣut, yeɛni iḥlawan, ṣṣut yeɛni yelhan. Yella yeqqar, ɣef wannect-agi, ad teɣreḍ akka awal n Rebbi sebḥanu, ttṣubbunt-d lmalaykat. Wagi d ruqya, d tagi d ruqya. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم deg lḥadit-ines: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم الرحمة وحفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة. Inna-k ma mlalen imdanen, ad ɣren awal n Rebbi sebḥanu, ad d-ṣubbent lmalaykat, ad d-iṣubb ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu, ad d-iṣubb liṭminan, la tranquillité. Ad ruḥen, yeɛni, uguren, ad ruḥen lmacakil, ad d-tas, yeɛni, lehna deg umkan-nni, ad iruḥ cciṭan, ad d-asent lmalaykat. Tagi d ruqya ccerɛiyya. Idan, ama plus que ça, c'est, va, dina yetteffeɣ yiwen aṭas i tilisa n ruqya. Qaṭiɛ ṛṛaḥim, a ccix, tenna-yak ḥukm ddin di temsalt-a, tenna-yak truḥ, rran-tt-id ɣef tewwurt, tenna-yak ur ttuɣaleɣ, ur zmireɣ ad kemmleɣ ad uɣaleɣ i tikkelt nniḍen. Parce que iḥiwez-itt-id. Tamezwarut, daymen ttweṣṣi-d, axaṭer mačči i kun-id-iweṣṣan, d Rebbi sebḥanu i d-ihḍren fell-as. Iqqar-d belli-k, yawm lqiyama, ستسألون عن الرحم. Rebbi sebḥanu i d-iseqsi. Ad iseqsi ɣef iman-is, ha? Rebbi yenna-d ugadet, Rebbi sebḥanu di laya waḍḥa. Ass anda Rebbi ad ɣ-iseqsi, tumnem s yis-i neɣ ur tuminem ara? Ini-ak, وكذلك ad ɣ-iseqsi ɣef ṛṛaḥim. Ad ɣ-iseqsi. Ad ɣ-iseqsi ɣef laqarib. Ad ɣ-iseqsi ɣef wigad i k-yettilin. Ɣef annect-agi, win ay igezmen ṛṛaḥim, win ay igezmen ur yettruḥu ara, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ifṣel-itt, yenna-d: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ur ikeččem ara lǧennet win ay igezmen, win as-yinin xlaṣ, nekkin tagi mačči d yelli, ur tezziɣ ara ad tt-id-ẓureɣ, wagi mačči d baba, wagi tagi mačči d yemma, ur tezziɣ ara ad t-waliɣ, ur tezziɣ ara ad ruḥeɣ ɣur-s, ula ma yella di lferḥ, ula ma di lqerḥ, ula ma mmteɣ, ula qad d-yas ad iwali, ḥermeɣ. Wagi min lkabair, d taberkant. Atan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iweɛɛed win ixedmen akkagi ad ikcem ar times. Tusa-d yiwet, yiwen yusa-d ar Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: يا رسول الله, aql-i sɛiɣ wid i k-yettilin, ttruḥuɣ, ttẓuruɣ-ten-id, qqaren-iyi-d lḥu syagi, ttḥawazen-iyi-d, ttergimen-iyi-d. Yenna-yas: tura akka ad kemmleɣ ad xeddmeɣ akka. Yenna-yas: kemmel. Yenna-yas: فإن الله سينصرك، فإن الله معك. Yenna-yas: Rebbi atan yid-k, Rebbi atan yid-k. Mi iruḥ, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: ma yella ikemmel akkagi, wagi atan ad ikcem lǧennet. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni ur iruḥ ara ad iɛaned, ad ten-iɛaned. Yenna-yasen: wagi ma ikemmel akka, yenna-yasen plus que ça, yenna-yasen: wagi atan amzun asen-ittak times. Ur stahlen ara ad ruḥen, d times i stahlen. Lḥaǧa-nni n lxir i sen-ixeddem, Rebbi ad sen-tt-yerr yawm lqiyama d times. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni nutni qablen-d lxir s ccer. Netta sen-ixeddem lxir, nutni ad s-d-xedmen ccer. Yenna-yasen yawm lqiyama lxir-nni i sen-ixdem, ad t-itransformi Rebbi sebḥanu, ad t-yerr d times. Yenna-yas: فإنك إن كنت كما تقول، فإنه, yenna-yas, l'amr-agi, فإنها جمرة من النار. Yenna-yas d times ad sen-d-tettakeḍ. Ɣef ayɣer? Axaṭer qablen-d lxir s ccer. Walakin ad nawal win yettqabalen lxir s ccer, amek ixdem Rebbi sebḥanu. Ddunit-agi-nneɣ irkelli, الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Rebbi sebḥanu yeqqar-d, yewwi-ken-id ar ddunit, ixleq-iken-id, ad ken-ijerreb win ay ixedmen lxir. Wagi d lxir, d lxir ameqqran, ad tẓureḍ wigad k-yettilin, ilaq ad tkemmel weltma-tneɣ Naɛima, ad tẓur wid k-yettilin. Efk-d aseqsi wis tlata, ccix, ayen win yettruḥun ar ucewwaf, yendem, xas akken d lmumen, ḥukm ccreɛ di temsalt-a. Win ay iruḥen ar widak-agi d-yettẓurun, Widak i d-iqqaren ẓran acu yeḍrun azekka. Widak yeɛni ixeddmen ssiḥr, wigad ixeddmen yeɛni iḥeckulen, widak i iketben ayen ur yellan ara, ad d-temmḍ ad tafeḍ d ayen ur yellan ara i yekteb daxel. Widak-agi ukelli d lkabair, bal min akbar lkabair. Yiwwas Nnabi صلى الله عليه وسلم asmi yeqqim, yenna-yasen: "أتدرون ما هي أكبر الكبائر؟" Yenna-yasen-d: "الإشراك بالله." Mbeɛd yenna-yasen-d: "قتل النفس." Yenna-yasen-d: "عقوق الوالدين." Yenna-yasen-d: "والسحر." Widak ixeddmen cceɛwada, widak ixeddmen, ttferriqen, widak igezzmen, widak ikerhen lxir i yimdanen, widak ibɣan ccer, widak ibɣan i wakken ad hudden ixxamen, ad hudden tagmat. Wigad-agi d lxedma n cciṭan. Win ixedmen lecɣal-agi, ilaq ad itub, effectivement. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: "من أتى ساحرا وصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد." Win ad d-yasen, ad d-iẓur aseḥḥar, win ixeddmen iḥeckulen, u yumen acu d-yenna, yekfer s wacu d-iṣubb Ṛebbi subḥanu, ay yekfer s ddin, ay yekfer s Lqur'an Lkarim i d-iqqaren: "قل لا يعلم الغيب إلا الله." Axaṭer Ṛebbi iqqar-d, ala d netta i yeẓran, i yesɛan tamussni ɣef acu ay yeḍrun azekka. Ma yella itub, إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Ṛebbi subḥanu, di surat Lfurqan, mi d-ihḍer ɣef yirk lkabair, ihḍer-d ɣef lqatl, ihḍer-d ɣef ccirk, ihḍer-d, mbeɛd yessegra-d awal, yenna-d ala win ituben, ala win yeɛni d-yerran aḍar, ala win i iḍelben Ṛebbi ad s-isemmeḥ, ala win yesteɣfren Ṛebbi, yexdem lxedma igerrzen, yesqeɛɛed iman-is, yenna-yas winna: "فأتوب عليه", winna, neɣ "فكان له متابا", yeɛni Ṛebbi ad itub fell-as, Ṛebbi, yeɛni, d win i d-iqqaren: "Uɣal-d, ma tuɣaleḍ nekk ad k-qebleɣ", ula ma yella yiwwas i d-iqqimen di leɛmer-ik neɣ yumayen, ula ma yella ṛṛuḥ mazal-itt ar ɣur-k, tettubeḍ, فإن الله عز وجل يقبل توبة عبده ما لم يغرغر. Ma yella ur d-tewwiḍ ara ṛṛuḥ-ines i wakken ad teffeɣ, ad iqbel tawba-ines. Ncallah, weltma-tneɣ yeqbel tawba-ines, tuṣliḥ, ad texdem lxir, ad texdem taẓallit, ad texdem ayen yellan aṭas, tṣeddeq, ad texdem yakk ayen yelhan, ncallah. Dalila Ccix, atnayek, truḥ ar lǧanaza, nekk ulac acu xedmen di lǧanaza-agi, mi yesteqsa sin kullec ḥaram. Tagi d tamsalt, anawal ad nettwali yeɛni i d-iffɣen tajdiṭ, d widak-agi, yeɛni, nekkni ad d-nini lmutaceddidin, akkagi isem-isen, mačči d lḥaǧa i d-nniɣ nekkini, d lḥaǧa, yeɛni, i d-nnan imusnawen imeqqranen, anawal, wigad-agi tura d lɛibad i yebɣan kul ḥaǧa ara d-iffɣen d amaynut, d ajdid, ad d-inin ḥaram neɣ bidɛa. Kul ḥaǧa, awalin, yeɛni, nutni xeddmen, nutni d imezwura i t-ixeddmen, bac am t-id-iniɣ, nutni xeddmen d imezwura lbidɛa-agi. Walakin fi lḥaqiqa nekkni neẓra belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم déjà netta ما خير بين أمرين, ma s-xtaren بين أمرين إلا اختار أيسرهما, yettxtirin lḥaǧa yellan s lyusr. Lyusr-agi mačči nekk i t-id-iwwin, d Ṛebbi subḥanahu i t-id-iwwin, Lqur'an Lkarim. Yenna-yak: "ما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو الذي سماكم المسلمين." D'ailleurs, lmuslimin isem-isen. Wigad semman iman-nsen ismawen nniḍen qui n'existe pas. Bla ma nkeččem ara di tesmiyat-nsen, c'est pas une publicité contre la publicité, ilaq ad s-nexdem. Fiɣer axaṭer taceddud-agi ikerh-it ddin ar ɣur-neɣ. S lxuṣuṣ di zzman-agi-nneɣ, zzman anda liman iḍɛef, anda aṭas uguren i yellan, ilaq yiwen daymen ad iwali amek i yesser lumuṛ. Timsal yerran ar lǧanaza, ixeddmen, yeɛni, imɣaren-nneɣ zik. Acu-ten? Nezmer ad t-id-nawi yiwet yiwet. Lameɛna mačči d dders n wannect-agi. Lqur'an Lkarim, ad d-nebdu s wawal n Ṛebbi subḥanahu. Lqur'an Lkarim ad teɣreḍ. Ulac win ak-d-inin ur teqqareḍ ara. Ad teɣra, ad yawi lajer win yemmuten. Wagi d lmeɛna-ines. Aṭas imusnawen n ssada lmalikiya, madam qqaren-ten lmalikiya, ibayen la ṛṛay n lmalikiya, i yellan daxel n lkitab, Risala, i yexdem Abu Zayd al-Qayrawani, yenna-d: "هنالك من العلماء من يرى أن قراءة القرآن على الميت يصل." Wagi yenna-d akka. Yenna-k c'est vrai, yenna-d illa rubbama ṛṛay nniḍen, illa ṛṛay nniḍen, walakin yenna-d illa ṛṛay-agi i d-iqqaren belli win yeɣren awal n Ṛebbi subḥanahu ɣef win yemmuten ad yaweḍ. Yenna-k walaw kan, aṭas i d-iqqaren belli اقرأ سورة يس على موتاكم, ḥadit ḍɛif, wayeḍ nniḍen akkenni. Yenna-k mačči wagi d lḥadit ad d-nawi nekkni, ad d-nawi aṭas n laḥadit nniḍen i d-iqqaren belli aṭas n temsal ma txedmeḍ ɣef lmeyyet s lixlaṣ, s liman, yeɛni ad awḍeḍ. Wagi d ṛṛay. Donc ur tezmireḍ ad txedmeḍ keččini muckil, ad tekkseḍ, ad txedmeḍ ugur ɣef temsalt anda yella lixtilaf. Yella lixtilaf, yeɛni nekkni imɣaren-nneɣ wwin s ṛṛay-agi. Tis snat, ma ad d-ɣra, neɣ ad d-asen lexwan, ad d-ɣren kra, ad d-nini lburda ɣef madḥ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, neɣ ad d-ḍekkren widak, yeɛni, mazal-iten d laḥya. Mačči d lamwat kan, ula d win ad d-yasen ad isel ddikr-agi i d-kkiren, ddikr-agi, yeɛni, i wakken ad d-smektin imdanen ɣef lmut, smektayen-d, ad tesleḍ, yeɛni, d awal yelhan, d awal igerrzen, d awal, yeɛni, i d-iṭṭaɛnen, yeɛni, i d-icudden ddiyana tineslemt. Acu yellan deg-s ma yella? Llan kra, rran tura, matalan, akini ad rran kini a CD n Lqur'an kan. Kif kif, y a aucune différence, c'est la même chose. Lɣaya u lhadaf, l'objectif, c'est le même. Ad d-teɣreḍ cwiya n wawal n Rebbi subḥanu, neɣ ad d-tdekreḍ, neɣ ulac yakk ayen, yeɛni, i wakken yiwen ad t-ikkes neɣ acu, d ayen yellan di, yiwen ad t-yeǧǧ. Win yuminen ara s wannect-agi irkelli, ur t-ixeddem ara. Ama ma yella deg yiwen umḍiq, ur ilaq ara ad sen-tiniḍ ur xeddem ara, ur ilaq ara, wagi d lbidɛa, wagi d kan, axaṭer wagi d ṛṛay-inek, af-as i yiman-ik. Wagi nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Yella Tufiq a ccix, yenna-yak, muṣafaḥat nnisa deg uxeddim. Tura, tamsalt-agi nehḍer-d yiwwas yiwen ubrid fell-as. Nenna-d aṭas i tt-yettwalin belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ṣṣeḥ, aṭas i d-iqqaren belli ur yelli ara yettxemmis, yella yessewɛad kan akka, min bab liḥtiram, min bab ladab, min bab kada, yella yessewɛad di temsal-agi. Lameɛna aṭas i d-yennan tani, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yiwen ubrid, tusa-d yiwet tmeṭṭut, tebɣa ad tḍewwer i Lkaɛba crifa, teṭṭef afus-is akkagi, truḥ, ur s-yenni ara kkes afus-im neɣ acu, xaṭer d lḥaraǧ wagi, i wakken s-tiniḍ i yiwen kkes akkin kada, kada, yuɣal d suء الأدب, سوء الأدب. Donc, yiwen ma yili di lḥaraǧ tu, ulac walu fell-as, ad yuɣal lumur akk ad uɣalent ar nniya. Aseqsi wis sin d-yefka gma-tneɣ Tufiq a ccix, yenna-yak, yiwen ma ad yessexdem tamusni deg uxeddim neɣ ad iɛawen yiwen di leqraya. Neṣṣaḥ, nekkni aql-aɣ deg iɣerbazen, neẓra tamsalt-agi, nekk wacu ad d-nini fell-as. Ma yella ad ternuḍ yirkelli i widak i tesɣareḍ, inelmaden-inek, yakk inelmaden ad sen-ternuḍ. Ggas rnu akk un point. Rnu-yasen yirkelli. Ilaq ad tɛedleḍ. Voilà. C'est tagi la solution. La première solution, il faut ad tɛedleḍ gar-asen. Ur ilaq ara ad tferqeḍ. Ma tebɣiḍ ad tɛawneḍ, ilaq ad tɛawneḍ yakk, yeɛni, inelmaden-inek. Ama ad d-tawiḍ yiwen, ad tferqeḍ gar wiyaḍ, wagi ur yeǧuz ara. Wagi ur yeǧuz ara, ula ma yella yettili. Ula ma yella yettili, ur yeǧuz ara, wakken tferqeḍ gar inelmaden, ilaq ad ternuḍ kif kif, ula d nutni d lɛibad i llan, d tanefsit, sɛan lwaldin, bɣan akk ad ɛeddin, ilaq yiwen ad yeɛdel. I wakken axaṭer ur yettili ara wa ad yawi lḥeqq n wa. Xaṭer yezmer tura ad ɛeddin xemsa, ad qqimen rebɛa, ad ɛeddin 20, wagi yezmer ad tawḍeḍ ad yawi wagi amkan n wayeḍ. Wagi tkecmeḍ di leḥram, fiɣer axaṭer iɛedda, ur netta ur yestahel ara, la rubbama d yiwen nniḍen ay iɛeddin deg umkan-nni, yiwen il faut éviter annect-agi irkelli, u nekkni neẓra tamsalt-agi tettiwɛir mliḥ, s lxuṣuṣ ma yili yiwen, yeɛni, d la famille-inek, d tawacult-inek, d win k-id-yettḥawaten aṭas, k-id-yessuturen irkelli, lameɛna, normalement, anelmad ad yetbeɛ, c'est le premier, ad iɣer, ad iɛawed, ad iɛawez, win qqaren-ak win ay iɛawzen, win ay iṣebren, win daymen Rebbi yettweffiq-it. Nekk akka i ssneɣ, ad twaliɣ, nesɛa akk dderya, ttɛawaz, ad yaweḍ, daymen ad yaweḍ. D wagi d abrid, yeɛni, ṣeḥḥan, d wagi d abrid n ddin, d wagi d abrid n tcerɛit. Aseqsi nniḍen a ccix, Nura, tenna-k, amɣar-is, acḥal akka mi teǧǧa tmeṭṭut-is, temɣart-is, tenna-k, nettat d tnuṭ-is i t-irefden a ccix. Yenna-yak ṣṣbeḥ-agi yerfa f mmi-s, yedɛa-yas i mmi-s, yenna-yas, ncallah, ur trebḥem ila kenwi ila arraw-nwen. Tamezwarut, tugad ddeɛwessu. Tamezwarut, texdem lxir annect-ilat. Texdem lxir annect-ilat, terfed amɣar-is, d lḥaǧa, yeɛni yelhan, d lḥaǧa, yeɛni i iḥemmel Rebbi sebḥanu, surtout ma yella yiwen yewweḍ meqqer di leɛmer, yewweḍ, ur yezmir ara iman-is, ilaq yiwen ad t-iɛawen, tesɛiḍ laǧer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu, tesɛa laǧer, txedmeḍ lxir, da tenna-d daymen d lɛamal ṣṣaliḥ, wagi i yekcamen ar lǧennet yawm lqiyama, widak i ixedmen lɛamal ṣṣaliḥ-agi, d wigi dagi mu Rebbi yenna-yas, yenna-d belli ihegga-yasen-d ǧennat lfirdaws, الذين أحسنوا عملا. Rebbi yenna-d sɛa lǧenna akk taɛlayant, lǧenna taɛlayant, widak ixeddmen lxir. Xeddem lxir, ad txedmem lxir, ncallah. Ama yerfa, idɛa, ddeɛwessu ur k-tessaweḍ ara, ur tezmir ara ad taweḍ ar Linda. Tessaweḍ win iḍelmen. Dduɛa lmeḍlum taṣil, ṣaḥ? Dduɛa lmeḍlum, win yettwaḍelmen. Nettat ur tettwaḍlem ara, mmi-s ur yettwaḍlem ara. Wagi ulac acu ad tugad. Yiwen ay yugaden d win ixedmen ccer i d-nenna zgelina. D widak anda Rasul yeqqar-asen, اتقوا دعوة المظلوم, ugadet ddeɛwessu n widak yeɛni iḍelmen. اتقوا دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. Wagi yeqqar-asen ugadet. Ugadet ddeɛwessu, ugadet ddeɛwessu n lwaldin i wen-ixedmen liḥsan. Ugadet ddeɛwessu n lǧar ma yella tḍelmeḍ-t. Wigad-agi d tigad-agi anda Ṛebbi subḥanu yestajeb-d. Ama yiwen ixeddem lxir, s-d-idɛa irkelli ula d arraw n mmi-s, d arraw n yelli-s. Non, wagi ur ttaweḍ ara tagi, ddeɛwessu-agi. Aseqsi nniḍen a ccix, gma-tneɣ Ḥsen, yenna-yak, ccɛeb-agi imeslem, atan yeḍmen iman-is ad iruḥ ar lǧennet. Yenna-yak i wiyaḍ-agi anda ad ruḥen. Tagi, wallah, ra, hat wid yettamnen ara s. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ana wala, tamsalt, yeɛni, c'est pas un tabou, yeɛni, bac kan nehder fell-as, neɣ acu. Au contraire, c'est le Coran Lkarim. Coran Lkarim, il est, yeɛni, ifeṣṣel tamsalt. Ifeṣṣel. Tamezwarut, d-nini, acu-t ineslem? Acu-t? D win ay amnen s yiwen n Ṛebbi subḥanu. Wagi, c'est la première base. Tura netta ad d-inin kini wagi, par exemple, d-seqsan aseqsi-agi. Akini win ad d-inin llan sin n Ṛebbi yawm lqiyama. Ih, yawm lqiyama, ma ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi, ad nwali. Ma sin i yellan, sin i yellan. Atan yesɛa lḥeqq. Mais ma yella yiwen i yellan, yiwen n Ṛebbi i yellan, ur yesɛi ara lḥeqq. Nekkini umneɣ s wanect-agi. Ad d-iniḍ, i nekkini, i yumnen s uẓru, un bouddhiste, neɣ yiwen nniḍen. Ih, nekki umineɣ ara s wacu tumneḍ akka. Voilà, c'est ḥiwar, nekkini aḥtarimuka, keččini d lɛebd yelhan di ddunit, tzemreḍ txedmeḍ ḥaǧa humanisme, irkelli, mi ad nebdu s temsalt n liman, s wacu ad d-iseqsi Ṛebbi subḥanu. Nekkini ad k-iniɣ d Ṛebbi i d-ixelqen kulci, d Ṛebbi i yettsemmiḥen, d Ṛebbi i yettɣeffaren, d Ṛebbi yeɛni i yesɛan kullec deg ufus-is, kullu cay'in biyadihi, kul lumur, alamma yebɣa ad ḍrunt, d netta i d-ixelqen lǧennet d times, d netta ara iḥasben, nekk akka i umneɣ. Nekkini ma yella yawm lqiyama akkagi yufiɣ, ça veut dire ayen i d-qqareɣ iṣeḥḥa. Tura bac kan ad nnaqec tamsalt-agi d-iniḍ widak nniḍen. Widak nniḍen ad sen-posin même question. Ṛebbi subḥanu inaqec timsal-agi. Inaqec Firɛawn, neɣ ala? Firɛawn i s-iqqaren: "أنا ربكم الأعلى." D nekkini d Ṛebbi-nwen. Nemrud, i s-yenna Ibrahim: "أنا أحيي وأميت." Ih, Ṛebbi iṣubb-d lqissa-agi, ḥkayen-aɣ-d fell-asen. Walakin mmuten wigad-agi. Mmuten, ulac-iten. Yenna-yasen Ṛebbi subḥanahu, wigad-agi akk ad mmten. Wigad-agi d-iqqaren belli kan, anda yella Firɛawn? Yenna-yas ulac-it. Yeɣreq, isɣerq-it Ṛebbi subḥanahu. Donc, ayen i d-iḥka Ṛebbi iṣeḥḥa. Ṣafi, nekk umneɣ s ayen i d-iḥka Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. I Lqur'an Lkarim d netta i ɣ-d-ifkan, umi neqqar nekkni, l'arkan n liman, amek ay amneɣ. Lqur'an iḥka-d fell-asen. Acu-tent l'arkan-agi? Yenna-d: "الذين يؤمنون بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر." Surat Lbaqara, yenna-d: "ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر." Yenna-d lmumen ineslem d win yesɛan tigejda-agi n liman. Mbeɛd ikemmel-d Ṛebbi: "وأقام الصلاة وآتى الزكاة." Ihḍer-d umi neqqar lɛibadat. Ma yekfic. Mbeɛd ihḍer-d ɣef laxlaq. Ilaq ad yesɛu laxlaq. Tenna-d zgelina, llant lumur i yessekcamen ar times. Ulamma d ineslem i yella, lameɛna ukan ad ineɣ, ad ixdem ayen n dir, ad iḍlem wiyaḍ, Ṛebbi subḥanahu ur t-ittsemmiḥ ara. Alamma kan itub di ddunit. Ɣef wannect-agi yerna-d, yenna-d, yefka lɛahd, iweffa bih, u yewwi lamana-ines, iẓẓul, yumen, c'est un tout, ineslem. Ineslem ilaq ad iẓer gma-tneɣ-agi, c'est un tout. Ce n'est pas que tumneḍ. Donc, est-ce que tella ddiyana i iɣelben tlata-agi n lumur? Ulac. Ulac, ɣriɣ-tt nekkini, ɣriɣ, neɣra la comparaison de religion di tseddawit asmi nella, l'islam, il a englobé tout, fi lḥaqiqa. Ihḍer-d ɣef kullec, ijmeɛ-it-id ɣef kullec, d winna i d ineslem. Ɣef wannect-agi akk lanbiya tafeḍ isem d inselmen irkelli. Ulac win yeffɣen ɣef tilisa-agi n tlata. Umi neqqar nekkni lɛaqida, liman, umi neqqar lɛibada, umi neqqar laxlaq. Ad d-tawiḍ tlata-agi, d winna i d ineslem n ṣṣeḥ. Ɣef wannect-agi aṭas n laḥadit ad tafeḍ: "المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه." Ṛṛasul ur d-yenni ara kan ilaq ad tẓalleḍ, neɣ ad tamneḍ. La, yenna-d ilaq ad tḍurreḍ, ilaq ad tefkeḍ un bon exemple, ilaq ad tɛawneḍ, ilaq ad, c'est ça. Aseqsi aneggaru, Ccix, ad neṭṭef Linda f le crédit bancaire, nek nezdeɣ yiwet texxamt, ilaq ad naɣ axxam-agi. Crédit bancaire, ḥwaǧen lfayda-nni. Tura ḥukm ccṛeɛ di temsalt. Tamsalt-agi aṭas imusnawen i d-iqqaren ma yella yiwen di lḥerǧ i yella, di ḍḍiq, di ḍḍiq, win ur yesɛi ara aucune solution, n'a pas de solution, ala tagi. Ala wagi d abrid i s-d-iqqimen, ad truḥ ad txedm-it, Ṛebbi ɣafur ṛaḥim, ncallah. Ama nnan-as wagi, le pourcentage-agi d rriba, d rriba. Daymen nekk akka i d-neqqar, ara ma nnan-d wagi mačči d zzyada yellan. Xaṭer ad k-d-reḍlen tant, ad terreḍ tant. Ad k-d-reḍlen 20 milyun, ad d-terreḍ 25 milyun. Akkagi wagi d isem-is kan ur yezmir ad yettwabeddel, walakin ma yella yiwen di lḥaraǧ, yella di ixuṣ, yella di ḍḍarura, yesɛa yiwet texxamt kan, aṭas yid-sen, rubbama azekka sɛan dderya, kada, kada, ad iruḥ ar ubrid-agi, d abrid-agi kan i yesɛa, Ṛebbi ncallah ad s-isemmeḥ. Asteqsi nniḍen, asiwel nniḍen, Smaɛil, ma yella, dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, a ṣṣḥab n Tizi Uzzu. Axi, a gma. Rebbi. Lǧameɛ mubarak. Tanemmirt. Rabaḥ, Rabaḥ si Allah ibarek. Merḥba yes-k a Rabaḥ, aseqsi-ik. Aseqsi-inu, win ara iḥajren si lǧameɛ, iḥuǧ-d yal win yewwi-d lɛemra, umbeɛd ad iruḥ ad inafeq akken xalef n usexdayit-nneɣ, umbeɛd ad s-tfel lǧemɛa tidrin bac ad yeẓẓal. D acu yeɛni dinna leḥkem n ccreɛ? Ɛawed-d, maca uɣilif, ur nefhim ara mliḥ, mliḥ. Ɛawed aseqsi-k. Ɛawed s leɛqel, s leɛqel. Win ara iḥajren si lǧameɛ. Winna? C'est-à-dire, inafeq akken qqaren s teqbaylit zik. Umbeɛd iḥuǧ-d, yewwi-d lɛemra, umbeɛd ad ruḥen ad t-id-ḥellin bac ad yuɣal ar lǧameɛ ad yeẓẓal. Yeɛni, bac ad d-yini D'accord. Yeffeɣ si lǧameɛ, iruḥ yexdem-d lɛemra, mi d-yuɣal ad t-ḥellin ad yuɣal ar lǧameɛ. Akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, inafeq deg lǧameɛ, yejrew. Ad yesṭen lǧemɛa, yuɣal waḥed rebɛa iberdan ttḥellin-t-id ad yeẓẓal. Tis tnayen, aseqsi wis sin, ruḥeɣ ɣur-s yiwen, iruḥ ad iruḥ lɛemra, ruḥeɣ ɣur-s ad ṭelbeɣ ssmaḥ, yak ur t-ttwaliɣ ara. Iɛedda yenna-k qqim kečč din, iḥerrem-ik Rebbi, fell-ak ad k-ḥerrmeɣ, yeɛni mbeɛd uɣaleɣ, nniɣ-as wekkleɣ-ak Rebbi, ǧǧiɣ d acu i d-yenna leḥkem, wekkleɣ Rebbi. Tanemmirt a Rabaḥ, tanemmirt, ad tqadseḍ i tririt. Asiwel nniḍen. Dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44. Alo, azul. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma? Axir. Axir, aseqsi. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, ccix. Mačči ɣilif, aql-ik bsat deg Ccix Burbiya. Axir. Seqsi kan ciṭ ṛṛadyu-nni ɣur-m. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef, sɛiɣ weltma. Zik, tigi tettẓalla, teḍfer ddin-nneɣ akk-nni. Mbeɛd, tbeddel ɣef tin, teṭṭafar, truḥ ar Lmasiḥ. Tbeddel ddin-is. Truḥ ar Lmasiḥ, mbeɛd qqareɣ-as akka, win akka txeddmeḍ leḥram, win akka, truḥ tuẓam, u askmila, nnan-ak d leḥram, d leḥram, ma truḥeḍ s axxam-is, d leḥram. Fehmet aseqsi-m a weltma, fehmet. Ar tqadseḍ i tririt. Ruḥ di lehna. Yeṣfi usiwel-is, asiwel nniḍen, dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44, asiwel aneggaru ad neṭṭef. Srid kan nruḥ ad nerr srid ɣef iseqsiyen ad neṭṭef. Alo. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir a Linda. Axir, xir. Aql-ikem srid deg Ccix Burbiya. Ḥitt nekkini ttwaxeḍbeɣ, tamɣart-iw ma multazima. Acu-t? Acu? Acu? Tamɣart-iw nekkini multazima. Nekkini tuɣal multazima. Aha. Tura tamɣart-iw tesqay wergaz-iw, ur tettwasi ara lḥijab u tesmeɛqal. Tanemmirt a Linda, ad taweḍ i tririt. Ad nruḥ ar Dda Rabaḥ i d-yessiwlen, ccix, yenna-yak. Tagi, tamsalt-agi, zik qqaren akkagi, akka, i Leqbayel-nneɣ, twalaḍ mi ṭṭfen mliḥ di ddin. Yiwen, yani, ma yessexlaḍ, lmunafeq. Akka i qqaren, yani, twalaḍ mtecdidin di temsalt am tagi, bac ad d-inin belli yiwen n wawal. Ilaq yiwen n wawal, yiwen yettẓallan, iḥuǧǧ-d, ilaq ad iqeɛɛed iman-is, ur ilaq ad yessexlaḍ kada, kada. Lameɛna tamsalt n nnifaq, yani, ربما d tamusni ur sɛan ara mliḥ, ur nezmir ara ad neṭṭef yiwen, ad neḥkem ɣef yiwen s nnifaq. Nnifaq fi ɣer ala Rebbi subḥanu i yeẓran tamsalt n daxel n wul, axaṭer nnifaq acu-t d win, yani, daxel yesɛa lḥaǧa, di berra ad d-iwari ayen nniḍen. Wagi, Rebbi subḥanu kan i yeẓran lɛibad, yezmer yiwen, yezmer d lmeɛṣiya, fayɣer, xaṭer yezmer d lmeɛṣiya, yezmer d yiwen yecceḍ, yezmer d yuɣal-d, effectivement, yuɣal yeǧǧa taẓallit, mais mačči lmeɛna-ines munafeq, mačči lmeɛna-ines, lmeɛna-ines yeɛṣa Rebbi subḥanu. D wayen lmeɛna-ines. Wagi d lfusuq, i s-isemma Rebbi subḥanu, isemma-yas lfusuq. ففسق عن أمر ربه, amek i d-yehder ɣef Iblis, yeɛṣa. Win yeɛṣin, akka i s-isemma Rebbi di Lqur'an Lkarim. Ama tamsalt n nnifaq, ula di zzman n Nnbi ucbiḥ, di zzman-ines, ula yeqqar-asen keččini munafiq. Ur s-yeqqar, fiɣ axaṭer ad yeẓẓal. Ad d-iwali yeẓẓul, ad d-iwali izekka, isufa leɛcur, u yella ara iḥkem fell-as. Ixeddem attention fell-asen, iẓra anwa Rebbi i s-d-iṣubben ismawen, mačči d netta même pas, d Rebbi subḥanu. Yenna-yas, balak ugad-agi zemren ad k-nɣen, zemren kada, xaṭer d lmunafiqin n ṣṣeḥ. Ama nnifaq-agi yebɣa ad d-yini netta, d nnifaq-nni i d-ihḍer fell-as Nnbi ucbiḥ yiwen ubrid. Yenna-yasen, من كانت فيه ṣṣifat-agi, d lmunafeq, di ṣṣifat, mačči di liman. Bac ad nefreq tamsalt n wawal, parce que tamsalt, yeɛni, yesɛan lxuṭura, qui est dangereuse, l'hypocrisie. Donc, il y a deux sortes d'hypocrisie. La première, d tagi i d-hḍer akkagi tura, anda yiwen ur t-isufuɣ ara Rebbi si times. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Tagi ma tili di liman. Yiwen, yeɛni, yekfer s daxel, netta d-yettwari belli yumen. Ama tamsalt n ṣṣifat, ṣṣifat. Yezmer ad yeskiddib, yezmer ad yettawi lamana, ad d-yawi wagi tani yeskru, wigad-agi d ṣṣifat. Ṣṣifat n lmunafiqin. D ṣṣifat. Ṣṣifat-agi kecment ar times, effectivement. Walakin mačči خالدا فيها. Mačči di الدرك الأسفل. Wigad-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, أربع من كن فيه كان منافقا خالصا حتى يدعها. Rebɛa ṣṣifat, ṣṣifat n lmunafiqin. Win ay hedṛen ad yeskiddeb, من حدث كذب. Win ay yeččen lamana n yimdanen, من اؤتمن خان. Win ay yefken lweɛd, ur yettweffi ara, ur yettweffi ara s lwuɛud-ines. إذا عاهد غدر. Wis rebɛa, إذا خاصم فجر. Lmeɛna-ines, di lǧidal akka kima yeẓra anda yella lḥeqq, mi netta yexdem ara ayen i d-iqqar. Voilà, ṣṣifat. Wigad-agi, ncallah, Rebbi iɛfu yes-sen, ncallah, ur ttili ara lmumen akka. Ncallah ad yili d lmumen kan. Ncallah ad t-id-ihdu Rebbi. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, tura iruḥ netta yenna-yak ssmaḥ, ad t-id-yettarra. Nehḍer-d fell-as aṭas, yeɛni, tamsalt-agi. Nekk ur ttwaliɣ ara. Ur yettwali ara. Tura, ncallah, yewwi laǧer, yewwi laǧer, surtout ma yella yesɛa lɛuder akkagi, ur yettwali ara. Ncallah Rebbi ad t-isemmeḥ, netta yeḍleb ssmaḥ, yak akka. Yexdem ayen ixeddmen lanbiya, am yewwi-d ṣṣifa n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i yeɛfan i Qurayc, i t-iḍelmen, yenna-yas: فاذهبوا فأنتم طلقاء, vous êtes libres, ulac acu nxedmeɣ, ula ma tḍelmem, nekk semḥeɣ-awen. Netta yexdem annect-agi, Rebbi ad s-isemmeḥ i wannect-nni. S nniya-ines u yesɛa lɛuder. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ tenna-yak, weltma-s tbeddel ddin a ccix, tuɣal d tamasiḥit. Tura win ibeddlen ddin, nekkni acu ad d-nini? Ad d-nini belli nnan-as ilaq ur tettḍalem aklayit, ilaq ur tettruḥuḍ ara ɣur-s. Wigad-agi, anawal, d widak, yeɛni, ur sɛan ara tamusni, yeɛni, ileqqan, amek i qqaren, yeɛni, profonde, hein? Une connaissance très profonde n ddiyanat. Wa illa, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ liman s Rebbi yiwen, ad tuɣaleḍ ad tamneḍ s tlata n laliha, tlata n irebbiten. C'est pas possible. Vraiment, win yesɛan tamusni mliḥ, ur yezmir ara. Ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ ddiyana i iḥermen akk ayen iṭurrun. Ad truḥeḍ ɣer ddiyana, ad tafeḍ ḥlal, ad txedmeḍ annect-a, ḥlal, ḥlal, ḥlal. Ad tafeḍ ayen iṭurrun, mačči lbabur ma ṭṭfen-t rebɛa rriyas ad yeɣreq. Voilà, d awal. Ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ ddin i yakk lanbiya umnen s yis. Musa ɛalayhi ssalam, axi d nnabi lɛaḍim, s wacu yumen? Sidna Ɛisa neɣ s Rebbi subḥanu? S Rebbi subḥanu. Sidna Ibrahim, s wacu yumen? S Rebbi yiwen neɣ yumen s Sidna Ɛisa? Ɛisa ɛalayhi ssalam d nnabi d-yusan à la fin. À la fin, uqbel ad d-iceggeɛ Rebbi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D nnabi am lanbiya nniḍen. Ɣef ayɣer? Axaṭer i widak-agi i iɛeddan, s wacu yumnen? Yaxi ula ḥedd Ɛisa ɛalayhi ssalam, s wacu yumnen? I wagi s wacu ara ten-yessekcem Rebbi ar times? Lanbiya, hedder f lanbiya. Ad nebdu Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. S wacu yumen? Ma mačči s Rebbi subḥanu i d-ixelqen kulci, s wacu yumen? Mbeɛd yusa-d Sidna Idris, mbeɛd Sidna Ibrahim, Sidna Ṣaleḥ, Sidna Nuḥ, Zakariya, Yeɛqub, widak-agi kul, s wacu yumnen? Ulac Ɛisa ɛalayhi ssalam di lweqt-nni. S wacu yumnen? Umnen s Rebbi yiwen. Umnen s wacu numen nekkni tura. Numen s wigad-agi, ama widak-agi akk i d-nniɣ akkagi d lanbiya. Donc, d tamusni ur sɛan ara mliḥ, ilaq ad ten-nxaleḍ, ilaq ad sen-nessefhem, ad sen-nedɛu, i wakken ad d-uɣalen, nutni qqaren-aneɣ-d d kunwi ad d-yuɣalen ar tafat, nekkni neqqar-as tafat d Lqur'an Lkarim, d ddin, ddiyana tineslemt, yeṭṭfen lejdud-nneɣ mliḥ, ṭṭfen seg-sen, ur beddlen ara ddiyana, ula widak i d-iɛeddan akk syagi, teqqim ddiyana tineslemt, axaṭer d tin i d-iwwin tagmat, d tin i d-iwwin, yeɛni, ayen ilhan, d tafat, ncallah, ur tent-tettaɛzal ara. Madam d la famille-ines, ur tent-tettaɛzal ara, ad tent-tnaqec, ad sent-tini, ma yella ur ssineḍ ara, ad d-awiɣ amusnaw i yessnen. Ad d-awiɣ, d weltma-s, sina tani la ccix, ad ihḍer yid-m, ainsi de suite, ad ten-nɛamel muɛamala ḥasana, aṭas nekkni nesɣer-iten d inelmaden-nneɣ, ur beddlen, lameɛna, nekkni ttxalaḍeɣ-ten, heddreɣ yid-sen, llan widak i d-yuɣalen, tagi ad tt-id-iniɣ, llan widak i d-yuɣalen, llan widak i d-yuɣalen ara, la ikraha fi ddin. Rebbi yettqbal ixi s nniya, u d Rebbi ara iḥasben, mačči d nekkni. Nekkni la nuḥasib aḥadan ɛla dinihi, ur ten-nettḥasab ara, mačči nekkni i iskecmen medden ar lǧennet neɣ ar times. Nekkni, amek i s-yenna Rebbi i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Balliɣ ma unzila ɛalayk." Yenna-yas: "Ssaweḍ le message, ssawḍet ṣṣut-agi n liman ar yimdanen, ncallah d lḥaǧa yelhan i wakken medden ad amnen, ur ssexdam ara iɣallen, yenna-yas لا إكراه في الدين, yenna-yas di laya nniḍen, أأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين, keččini ya Muḥemmed, tebɣiḍ ad tesxedmeḍ likrah, ad teskerheḍ yiwen bac ad yamen? Yenna-yas la. Yenna-yas فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ih, ayat aṭas deg wannect-agi, aṭas. Ih, yehder-d ɣef widak, yeɛni, i ixulfen di ddiyana. Yehder-d, yenna-d, yeɛni, yeǧuz ad temɛamalem yid-sen, ad teččem, yeɛni, wagi ihedder ɣef wigad mačči yettbeddilen ddin, ana wala, ihedder ɣef wigad, yeɛni, yesɛan ddiyana si lejdud-ines. Yenna-yas ɛamlem-ten muɛamala ḥasana, u ncallah d Rebbi subḥanu ad ihdun lxelq-is. Ncallah, aseqsi aneggaru, ccix, ad neṭṭef Linda, tenna-k ttwaxeḍbeɣ, tamɣart-is tcedded mliḥ, tenna-k multazima, tferḍ-as i mmi-s, tenna-yas ur tt-id-ttawiḍ ara mi telsa lḥiǧab. Tamsalt-agi n lḥiǧab, nehder-d fell-as aṭas iberdan, mačči d tamsalt, yeɛni, Lqur'an ihder-d fell-as A mi Z, abadan. Lqur'an Lkarim, ya Rebbi, ihder-d fell-as tlata iberdan. Tlata iberdan, ma aṭas. Axaṭer d tamsalt, ma teffeɣ tmeṭṭut, d llebsa, d ssutra. Il faut mačči ad d-iniɣ ur tesɛi ara azal, tesɛa azal ameqqran. Tagi ulac dinna fell-as. Lameɛna ayen azal i iɣelben akk annect-agi, d layat i yellan plus de 6000 versets coraniques. Di 6000 versets coraniques-agi, ad d-kkseɣ trois versets i d-ihedṛen ɣef lḥiǧab-agi. Trois versets. C'est tout. Sur 6000 et quelques. Ça veut dire, va d-ini Rebbi subḥanu, tagi d tamsalt axaṭer llan irgazen, yella yiwen yezmer ad k-id-iḍur, yezmer kada, ṣṣer iman-im, hada ma kan, tella, di ddiyanat irkulli tella, ilaq ad tefreḍ tameṭṭut ɣef urgaz, neɣ argaz ɣef yelli-s, kada, kada. Ilaq ad d-tas spontané, ilaq ad d-tas s nniya, ilaq ad d-tas tebɣa lḥaǧa-yagi, nettat ay yebɣun, mačči d kečč ad s-yinin. Xaṭer win yettẓallan, yettuẓum, yewwi-d l'arkan n ddin lislami. Yaxi l'arkan lislami, isem-is wagi, arkan lislam. الإسلام الشهادتان، أن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. Atnan l'arkan lislam. Arkan liman, nnan-ten-id zgelli setta i yellan. الإيمان بالله، الملائكة، الكتب، tiktabin, الرسل، اليوم الآخر، taggara n ddunit, asmi iḥaseb Rebbi, والقضاء والقدر. Ayen tmussni i yesɛa Rebbi, ayen i d-yesnen, ayen iɛeddan, ayen iketben. Tadel, wigad-agi mu yefka Rebbi azal aṭas, tigad-agi ɣef acu ddawret layat-agi, 6000 versets-agi. Ma tagi, telha, tseǧǧa f nniya-ines, ad teṭma'en, ad tesɛu tamussni, ad teɛref fell-as, ad tebɣu lḥaǧa-nni, ad truḥ ar ɣur-s. Akka i ilaq ad yili ddin. Tanemmirt i Ccix Burbiya. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i wid yeqqimen yid-neɣ, ad nɛawed yid-wen di tedwilt tacerɛit ddurt i d-iteddun am lawan-a.